menša, ja se tola namakać autorov, ja sam założyła preniu skupinu dopisowarjów, a to je zajímavé, so byše ta najmłodsza, którą sam ja przeprosiła, Heike Appelteuc ze Žilowa, ta je mi też odmówiła, je mi posłała kartku, ja przyjdu, a ta je dżęca jeszcze aktywna na polu serbszczyny, a je też jara pilnie dopisywała. Jako autorów sam ja się namakała, jako prenie sobu Eriku Janowu ze Steszna, która się byle pisała, a sam też nawiązała związki ze Słučerem, ze Svenom Pečku w Burkowach, ze Jürgenom Simonom w Witoszowie, a Heike Appelt, nie, Karolina Rickarsche Appeltowa, mać od Heike, ta je była w Witoszowie na jednej szuli, a z tymi sam ja jara dere romadžiđovala. My smo se też zetkali, a sam była przeproszona na Svedźeń serbskie rycze a tak dalej, szulskie Svedźeń serbskie rycze. A każde lato sme też mieli skupinu dzieci, nic jenoż delnioserbskich, ale hornioserbskich też, w Brosninskim Lewe, w Seifennersdorfe, aber wodu w Hendrichecach. Zwečer zdylnie wužitelj byl to Šturjo, a on je so tam v tym Lewe starała Maria Elikovska-Winklerova. A jen dzień smo z nimi też šetce pučovali, jako redakcja, a to zwečer na žurvo šprewie. Jara pilne dopisował, byše też jen Holz, drückasche Hanno Schmidt, ze Janšojc. Tu nie jara wiele pisał, ale najskiery je on to co się nešto zasłużyć. Tam sam ja każdy tydzień, niemal każdy tydzień zondiła, gdzie je swojba niedzielu była. Dalszy dopisował byše też Jan Kliche z Radusza. Jeho nan dżęca jeszcze pisał za Partiju a za Casnik, ale gdzie je tu Jan Kliche mestem został, to ja nie wiem. Ale to były moi dopisowario. A jen byše też Thorsten Simula, tu by Schüler od na Karolina Rickarsche Naglec Helene, ta by ne wiem, jak ona by uczaka, najmniejsza tu Thorsten Simula, byše też jara aktywny, a dżęca je Thorsten Simula skutny lekar w Chotybusu, w zoologiskie zarodzie, gdzieś on też poskytuje wiedzenia w serbskie ryczy. A to so ja weselu, a so ja na niego jara rady dopominam.